Hello สบายดีเนาะ Hello everybody. So today I'm going to demonstrate how to use this gizmo right here. โอเควันนี้เนาะน้อยสิมีมาสาธิตวิธีอันไซอันนวดหน้าแต่ว่าก่อนอื่นก็เอาแพรนี่นะมาจุ่มน้ำโอเคแล้วก็เสร็จหน้าก่อนแบบว่าแค่มันมีเมคอัพในสังเขาก็อยากเอามันออกค่ะนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะก็ไม่ได้ใส่เมคอัพดอก Usually I don't wear any makeup but just in case just take out impurities with warm water lukewarm water because it feels good okay so warm water clean your face and I wash this okay so this is supposed to give you the V-shaped face มันพยักมีหน้าคือซูเปอร์มาร์โดขาวเจ้าเนี่ยนะให้ใส่อันนี้นะก่อนนอนโอเควันนี้เป็นครั้งแรกของน้อย so today's my first day I'm really excited about it so they said just take it and go like that so how does it feel well it's grabbing my face รู้สึกยังไงเนาะก็รู้สึกว่ามันมาซาจเนี่ยมันคักอยู่ได้นี่นะ I like it มันรู้สึกคือว่าสิ work อยู่ like it's gonna work oh wow did it work well it's red so I'm thinking it's working so do the neck head คอน้ำเนาะ คอน้ำหน้าบ่เหี่ยวแต่คอเหี่ยวมันก็บ่สวยเนาะ okay alright some more and keep going okay ขึ้นไปเรื่อยๆฮีทขึ้นฮีทลงมาสิแหละมันก็มาซาจดีอยู่ได้หลาย it feels so good breaks up the fatty tissues and release any edemas swollen inflammation in the face stress okay let's try the four oh my god oh. sorry oh it feels so good on the face on the head หน้าผากนี่นะโอ้มีแห้งขนาดจะบอกให้oh my god so nice oh it feels really good มีแห้งขนาด so just keep going the crow's feet right here oh สวยงามแบบนี้ล่ะI look like I'm 16 now barely legal you know women we like to do things you know normally I use coconut oil but today there's none so put this on but actually I have this hand cream it smells really good so I'm gonna use that so this way it absorbs into my skin oh man looks like you know what all over my face but I better not say it because this video is kind of PG alright let's try that oh yeahว้าวมีแฮมดีได้ละพวกเจ้ามีบอแถวๆนั้นคันมีก็ซื้อไปลองใส่บุ้งเด้อแต่ว่าโอ้หน้าผากนี่มีแฮมเว้ย so relaxing okay พอมันเท่นี่นะดักนะให้มันโมคือฝรั่งเขา do the nose too I like it a lot I think I'm gonna use it again I don't know if it's gonna give me V-shaped supermodel face but you know what I truly like how it feels so I'm gonna continue using it so today is day one okay day one
Oh wow. Feels so good. Mmm. Hmm. Wow, this is nice. It's really nice and relaxing. Wow. Huh. Hmm. I like it. Okay, I give this a 2 thumbs up. I like it. Give it a shot.